Kulumakli siya lesil itakwa Jesucristo, Jose Baom San Mateo. Nakiulak de Jesús sa Estepa Cesarea de Filipo, Kispat de Bristolo. Anilika golpej naknikisye litinamit. Kesye. Juan nakayok nakala Juan akupsumha, Juan kepchi nakayok nakala Elías. Ut Juan ke krichik nakayok nakan la Jeremías malach nakre di profet. Utlaesh anin lain naknikitye. Kichakok lak Simon Pedro ut kisye. La di Cristo, di ralali chochokil Dios. To Juan le Jesús kisyere. Ushakake a Simon ralat la Jonas. Shpanak mokoa talitz kolej chimokolikikerash kutuk chakwain. Apan ninchurel yukwa. Utlain ninkiakwe la atak Pedro utsashpen li pekain tinkohoblin igles. Utlishkwankilish balba inka tanum taksashpen. Tinke ba kwelish lawit lish nimakwal kwankila lichusha. Litabak sarukchichoch bakbok akwi sachusha. Utlitayet sarukchichoch itok akwi sachusha. To Juan le Jesús kichakabie Bristolom nakma ani chechekwi nak aandi Christ. Chalen otan de Jesús kishteke bishkutbal sirwe Bristolom nakchento tashik Jerusalén utna bali railal tishkul saruqeb lichek elpin. Bishbenile akhtih uteb lachtse. Kishiah kwe naktakan sik utakwakliek chichocho sarosh likutan. To Juanak Pedro kirisish Junes li Jesús utki okchis qusbal. Mahar utashqat qaqwa. Inka tashaqtahak ulchihokan. Autaan kisut esere utkishtire lak Pedro. Elin chiku atakza. La atak luktesinil chol chokwe. Shpanak la kaush mokorete lios repan liquin. Ratin likakwa.
Jangan lupa